Nu le va an pahnih tein keimah tiah an ti chung paoh cu pakhat le pakhat an i duhdaw taktak kho lai lo. Pakhat kha rianṭuanpiaktu minung lawnglawng ah an chiah tawn hna. Aa tluk tein an i kom kho lo. Nu le va pahnih hna cu rianṭuanpiaktu minung an si lo. A dawt aa khatmi minung an si ko. Rianṭuanpiaktu a si lomi, upat awk tlak a simi minung kha rianṭuanpiaktu menmen ah an kom tawnmi hna cu ngaihchiat awk ngaingai a si. Keimah timi lungthin a ngeimi hna cu chungkhar rian nakin amah rian kha papeknak a tuah. Chungkhar ṭuanvo nakin amah nuamnak le lungtlinnak lawng kha papek in a tuah tawn. Keimah timi lungthin a sang chinchin chungkhar ah ṭuanvo tlolh, nupi le va keimah timi rihnuknak ruangah i sikvelnak, ṭuanvo tlolhnak le harnak tonnak, ṭhathnem lonak hna a chuahter i a donghnak ahcun chungkhar nu le va ṭhenhram thawknak ah a phan tawn. Nangmah cu keimah timi lungthin na ngeih chung paoh chungkhar ṭha pakhat na si kho bal lai lo. Keimah i ti duhnak lungthin cu duhdawtnak a zortertu melchunnak pakhat a si. Nu le va hna cu pumpak thinlung ruahnak lawng kha papek in an tuah tikah cun duhnak ralchan in asiloah dawtnak in an pial i rian an ṭuan tawn. Mithiang Paul nih pumpak lungthin ruangah a chuak khomi sualnak kong a langhtermi cu minung sining nih a tuah tawnmi cu a fiang ko. Nu le pa sualnak te hna, a thurhnawmmi thil te hna, aa dawhchah lomi thil te hna, sisah biaknak te hna le dawh le ei te hna hi an si. Pakhat le pakhat an i ral an i do, an i hnahchuah, an thin a hung, amah zawn cio lawng an ruat. An i ṭhen, ziar an i ngeih, zu an ri, an au, an khuang i cu bantuk thil tampi kha an tuah lengmang hna. Galati a ngan panga a hme 19 in 21 tiah a ti.